PNTL sei buka tuir suspeitu ne'ebé xoke sidadaun na'in-rua iha Fatuhada. Akontese asidente tráfegu motór ho motór xoke malu iha área Fatuhada Sesta ne'e, hodi rezulta ema na'in-rua kanek grave, maibé suspeitu ba asidente tráfegu ne'e halai lakon. Komandante Operasaun PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral hateten, Polísia Tránzitu rekolla ona evidénsia husi CCTV, no polísia buka tuir ona suspeitu atu responsabiliza ba aktu ne'ebé nia komete. Xoke halai, maibé suspeitu sei buka nafatin, haree tuir ba CCTV mak iha. Husi vítima na'in-rua ne'e mak agora sei hela iha ospitál. Grave entaun. Kuandu asidente, ita sempre mai asegura mai iha komandu Munisípiu Dili, hanesan tránzitu, para ita haree prosesu. Ami ita parte polísia, ami la hakmatek ho situasaun sira hanesan ne'e. Ami sempre buka tuir, baibain haree ita haree situasaun ruma mak kuandu mosu ona hanesan dehan karik dehan sinál kukun laran, ami sei buka tuir nafatin. Tanba ita mós agora iha modernizasaun ne'e kala. Ita-nia CCTV mós iha kintu kantu, ita sei buka tuir informasaun sira mak iha. Se di'ak liu, se nia mak xoke karik di'ak liu entrega an, duké ita mak buka tuir, loos ka lae. Tanba ne'e nia bele aumenta tan nia pena ne'ebé mak iha. Daudaun ne'e vítima na'in-rua halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba hetan kanek grave iha parte ulun. Dilma Suzeti, João Carlos, GMN.